xam koos tham mab das zoo nkauj zoo nraug xwb ces kuv ua rau nej yooj yim xwb thiab qhov ntawd mas dawb xwb. Tab sis qhov yuav ua khaub ncaws hwj huaj neeb hwj huaj es kom nej muaj hwj huaj ua rau kom nej pab rau nej cev neeb ua kom rau nej zoo mob no mas cov no nws txawv na. Nws tsis zoo li cov khaub ncaws tham mab das ntawd mas kuv tau siv ntau yam ib hlis, tej tug tej lub mas ib vas thiv no yog 8 dollar na. Ces koj tsuas siv tau li 10 tawm zaus xwb, ho tej lub mas ib xyoos no yog 200 rau 300 dollar mas koj tsuas siv tau 100 nas this xwb no na. Ces koj siv ces nws pheej txo yus tej ntawd los qis qis zuj zus ces thaum twg tag koj paub tias poj niam npau taws heev rau qhov tias kuv siv heev heev na ces lawv cia li tuaj mus rho nyiaj tom wb lub thab nas khas na. Ces muab saib ces lawv tias lub no rho npaum no, lub no rho npaum no ces ib hlis ces raug li 200 300 dollar li no na. Ces qhov no yog ib qho teeb meem ces yog peb sawv daws tsis sib pab no ces tej zaum kuv yuav pab tsis tau nej thiab no. Ces nej yuav tsum tau pab kuv thiab yuav tsum tau tias ua li kuv hais kuv tej khaub ncaws no na nws yog tej khaub ncaws tsim nuj tsim nqi. Peb tej laus xiam ces peb ntiav tus txiv coj xais tuaj mas yeej hais tias kom coj peb niam mus zwm kiag li nkaus rau nim no txiv zaj dawb txiv zaj laug txiv zaj kub lub phaj kub lub phaj nyiag es kom ua neej nyob tom qab los tej me tub me nyuam kom tsim txiaj kom vam ntws cuag xub ntab nroo ntws cuag xub mus. Ua lag ua luam los kom tau khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau tub ki los kom txawj kom ntse kom txawj sib hlub es kom huaj vam huaj txhaij no ces yuav siv tej zoo li no los rau hauv nej yuav tsum tau mus thov txiv zaj dawb txiv zaj kub lawv hais tias kuv xav siv koj lub yeej koob yeej huam los pov puag tus niam neeb li no puas tau no ces txiv zaj dawb tso cai mas kuv thiaj muab tau txiv zaj dawb ob tug duab coj los tso rau ntawm koj ob sab no na. Yog li ntawd ces piv xam tias ib yam li yog zoo li peb teb chaws no ne ib yam peb xa nyiaj tuaj rau koj ua puas laib? Laib kawg, cov xav xa tiag tiag laib kawg, twb muaj ob peb tug twb xa tuaj rau kuv laib kawg. Yog tias ib yam, piv xam tias yog tias ib yam li peb no mas yog peb Nyab Laj teb no mas peb xa laib kawg, yog tias ib yam li kuv laib koj lub saum nyiaj ntawd na, koj tus saum tais khuam ntawd ces kuv xa tuaj ces rau hauv koj lub ces koj mam mus rho koj xwb mas laib, tab sis kuv tsis paub tias ib yam peb xa tuaj rau nej teb chaws saib puas laib na. Laib kawg mas kuv qhia koj tias koj mus xa ib yam li lawv muaj ob qho na, qhov uas MoneyGram no na. Ces MoneyGram ntawd ces nws yeej muaj Money Union thiab no na, xa cov 10 tus lej xwb mas. Koj yeej paub cov 10 tus lej xwb mas, ces xa cov 10 tus lej ces kuv muab npe zoo zoo rau koj, muab xov tooj tib si rau koj, ces hais tias nyob teb chaws Amelikas no no ces koj mus xa tid ces piv txwv tias koj xav xa li rau kuv li kom tau li 100 dollar no ces koj xa li 25 na, puas yog? Ces koj xav kom tau 200 no ces koj xa li 50, ces koj hais tias kom muab thaum cov nyiaj tuaj txog tim no kom lawv muab nyiaj Amelikas rau kuv no ces piv txwv li tias 50 no ces tau li 200 dollar no xav. Ces koj xa li ntawd tuaj ces ib pliag 10 nas this xwb ces koj hu tuaj rau kuv, koj xa tag ces koj muab daim niag npawb xev uas lawv luam tawm los ntawd rau kuv tias tus naj npawb yog tus no na es koj mus nqa nyiaj no ces ib pliag xwb ces laib mog. Cov xav ua na, cov tsis xav ua no ces pheej tias tsis paub ua lauj, txom txom nyem lauj, ua tsis tau lauj, xa tsis tau lauj no ces cov no kuv tias yog xa tsis tau ces kav liam os. Yog tus muaj siab tiag xav xa no ces kuv mam qhia rau hais tias koj xa li cas thiaj txog kuv no na. Ib yam li peb no, peb teb chaws no mas peb xa peb rau peb teb chaws no mas laib ntag, tab sis ntshe kuv twb pom ib tug niam no viv ncaus nyob teb chaws Amelikas koj thiab. Es kuv twb kev npam rau nws, kuv kom nws pab saib kuv no, tab sis nws hais tias kom kuv xa peb nyiaj Nyab Laj no 100 txhiab ces no kuv xa tuaj ces nws yuav xyab yuav ntawv nws mam saib no, tab sis kuv ho mus noog ib yam li tus tswv tua nyiaj ntawd ces nws ho tias ib yam teb chaws Amelikas no mas yog peb xa tuaj rau nej teb chaws mas nws tsis tau xa dua es nws tsis paub tus lej xa ntawd es nws xa tsis laib no, kuv xa tsis laib rau tus niam no viv ncaus ntawd thiab tiag. Tab sis mas kuv tias ho kuv tsis tau nug kiag tias kom ib yam li nws xa nws tus saum tais khuam los rau yus es yus mam li xa tuaj mus seb ib yam li puas nkag rau hauv nws lub ntawd mas kuv xav tias yog yus xa li ntawd mas tej zaum laib ntag. Lawv kawg mas lawv kawg yog nej xav xa twb muaj cov ib tug phauj nyob Nyab Laj teb ko nws xa tau 100 tuaj rau kuv. Cov nyob tim Nplog lawv twb xa tau, lawv xa tag nrho yog rau lab ces rau caum ces tuaj txog lawv yeej txiav me ntsis mas tiag tiag tau 300 tab sis mas lawv muab txiav ces tshuav 270 no xwb ces yeej xa tau kawg mas yog nej muaj siab tiag xav xa ces kuv yeej qhia tau nej kawg, yeej tshawb tau hauv nej lub xav ko hais tias nws qhov chaw xa nyob qhov twg kawg tab sis mas tus tsis muaj siab ces lam hu tuaj dag tias ua li tej tug hais kiag thawj thawj lo xwb tias txom txom nyem no ces koj twb txiav kuv txoj kev ua ntej lawm no ces kuv tias yog koj txom txom nyem ces kav liam no puas yog. Ces tseem hais rau qhov tias ruam ruam no thiab ces kuv thiaj tias ub yog koj ruam ruam ces kav liam, rau qhov koj hais lo lus ntawd ces koj yeej tsis xav kom kuv qhia koj hais tias koj mus ua li cas koj thiaj xa tau no na. Ces ob lo lus no xwb ces kuv yeej muaj qhov xav ua ntej lawm. Yog txhob noog li ntawd ces ua li ib tug phauj hu tuaj tias, nus Vaj Txoov, seb kuv yuav pab tau koj dab tsi os, yuav pab tau koj dab tsi los hais na, kuv txawj kev neeb kev yaig li no thiab kuv pab saib mob rau koj tau, pab kho mob rau koj tau thiab muaj tus muaj mob los koj hais tuaj rau kuv, kuv pab saib pab kho rau koj kom koj txhob nyuaj nyuaj siab thiab os. Tej tug ho muaj nyiaj los kuj yuav tau hais tias koj yuav kom kuv xa nyiaj rau koj ib qho rau koj tuaj ua yuav dej rau koj haus no yuav ua li cas, yuav xa li cas thiaj txog no ces cov no ces peb tham yooj yim os, ces kuv qhia rau nej ces nej yuav mus ua tau na. No yog ib yam li piv xam tias yog peb xa tuaj mas yeej tsum laib, yog tias laib koj tus saum tais khuam tom koj lawm ces peb ntawm no ces ib yam li yog yus tau nws tus lawm ces koj xa ces yog nkag rau no lub tom koj ces koj mam mus rho koj ces lawv mam li txiav nej nyiaj nej teb chaws rau nej xwb ces yeej laib, tab sis peb teb chaws no mas nyiaj es es xwb. Nyiaj es es xwb ces yog tias ib yam piv xam tias peb 100000 tom no ces yog tuaj pauv tom nej ces ntshe laib tsawg tsawg xwb, ho yog tias twb yuav tsis tau ib poom dej os, tam sim no ib poom dej Pepsi los yog Coke ntawd na, ib poom cov niag ntim taub yas ntawd xwb na, ib poom no twb yog 2 duas tawm na puas yog? Yog 2 dollar tawm ces yog hais tias nej xa ib nyuag pua txhiab xwb ces twb yuav tsis tau ib poom dej no na. Ces yog yuav hais rau nej hais tias kuv cov khaub ncaws ntawd yuav kom nej zoo mob nej yuav tsum tau them nyiaj ntau kuv thiaj ua tau cov khaub ncaws nyiaj khaub ncaws kub, kuv thiaj nruab tau hwj huaj, kuv thiaj nruab tau txiv zaj laug, kuv thiaj li nruab tau txiv yawm xob rau tom nej qab, kuv thiaj li ua tau nej caij ntxhw caij twj kum es kom nej muaj hmoo, kom nej muaj zog no na. Cov no ces yuav tsum yog poob nyiaj ntau, yog nej tsis kam them nyiaj ntau ces cov no ces txhob hais txog li lawm, kuv ua rau nej los nws yuav tsis zoo. Tej tug ces koob hmoov tsis txog thiab lub yeej koob yeej huam tsis txog, nws tsis muaj txuj ces kuv ua rau nws thiab thib nws yuav zoo na, nws cia li ho rov tsis zoo, cia li muaj kev npab vwm ces cia li yuav ntxeev siab rov taw tuam ntuj li lawm thiab no na. Piv xam tias yog yus ua lawm ces yus twb xav ua mus rau qhov zoo kom ib yam li lub yeej koob yeej huam ua neeb ua yaig los yus twb xav ua rau qhov zoo xwb na, ces kom nws pov hwm tau li yus ho nws no roos tau yus thiaj li zoo na. Yog li ntawd no ces cia kuv daws kuv tus kheej ua ntej thiab cia es tag kis yog nws los no ces wb mam li hu tuaj rau koj. Neb yuav tsum sib tham zoo zoo os, sib tham zoo zoo txaus txaus siab lawm mam li hu tuaj. Tsam ib ntsis neb tsis tham zoo zoo, koj tsis hais zoo zoo nws, koj cia kom nws hu tuaj, nws hu tuaj nws cia li muab kua nceb ntov tuaj rau kuv ces thaum ntawd nyuaj ces yuav tsum sib tham txaus txaus siab na. Yog nws tsis txaus siab koj yog nws tus poj niam ces txhob ua na mog. Kuv hais rau koj, yus lub neej twb ntev ntev li no muaj me tub me nyuam tag lawm, yog yuav ua tej yam zoo li no yuav ua rau yus lub neej puas ces txhob ua na. Tsis nyob rau nws, hais rau nws ua txiv tias yog koj uas nim no yog kuv tus txiv na, lub neej yog koj lub na, kuv yog tus poj niam, kuv yog tus txhawb nqa koj xwb. Yog koj xav kom koj lub neej zoo ces koj ua na, txhua tsav txhua yam kuv muaj mob muaj nkeeg los koj yuav mus nrhiav neeb nrhiav yaig nrhiav tshuaj los kho me tub me nyuam. Yog koj yug na, yog koj ua muaj na, yog koj li na, ces yog muaj mob muaj nkeeg los koj yog txiv ces koj yuav tsum mus nrhiav tshuaj nrhiav neeb nrhiav yaig coj los kho rau. Ho ntawm wb lub cuab yim neej tsis zoo es wb sib cav sib ceg no los vim muaj tus nywj tsis zoo rau hauv peb lub vaj lub tsev lawm, koj yuav tsum yog tus sawv kev mus nrhiav neeb nrhiav yaig, yuav tsum mus thov neeb thov yaig tuaj kho na. Mas koj yuav tsum hais tej lus li no rau nws ces yog nws zoo siab mas hu tuaj. Ib ntsis yuav kom cov niam neeb saib lawv yuav tsis tias 20, kuv yuav tsis pub lawv yuav tshaj 36 thiab 38 na. Ces yog li ntawd ib ntsis raug nyiaj li no ces nws ho tias, yog raug nyiaj ntau mus ntawd ces tsis kho no tuaj ces thaum ntawd ces xiam koj xiam kuv xiam peb tag nrho ces lawv yuav hais tias Vaj Txoos cov niag niam neeb tsis tseem ceeb los yog koj tus txiv cia li hu tuaj cem kuv li ub li no rau saum huab cua ces thaum ntawd yuav muaj kev puas tsuaj puas ntsoog ntau tshaj qhov no na. Ua tib zoo sib tham. Yus tus txiv yog yus tus yus hlub tshaj plaws los yuav tau tham nrog nws kom tseem ceeb, ua ntej yuav tau hu tuaj na. Es kuv tham li no rau koj mog es yog lawv kuj hu hu tuaj kawg nkaus li thiab, ntsais xov tooj ntsais liab pes vog thiab ces kuv tham li ntawd na. Es kuv twb qhia koj tu koj cov me nyuam neeb lawm, koj muab koj lub thaj koj tu tu dua na, kuv qhia koj tu koj lub thaj neeb na. Koj muab cov uas nim no hloov cov txhuv hauv lub tawb mus los, muab cov hauv paus xyab ntawd, koj ua ntej koj yuav ua mas koj hlawv ob peb daim xav txheej rau cov me nyuam neeb hais tias kom lawv txhob ceeb txhob ntshai, koj yuav tu thaj tu ntxhee rau lawv, yuav hloov pam vov chaw pua rau lawv es kom lawv txav tom ntej nyob rau kaum vaj kaum tsev, koj ua tag koj mam hu lawv rov qab los txum thaj txum ntxhee no. Es koj ceeb toom li ntawd rau lawv ces koj muab cov tawb mus los hloov cov xyab hloov cov txhuv, koj txhos txhos ntawd coj mus hlawv rau nraum zoov na, ces koj hlawv koj tu koj hloov cov ntaub pua cov ntawv pua cov ntawv uas lo thaj ntawd na, ces hloov kom tag nrho cov ntim dej zaj. Koj muaj pes tsawg cov ntim dej zaj pes tsawg lub? Kuv ces neeb no ces ib yam nws muaj ib lub xwb os, yog tias yus tseem ua lub thaj me xwb ces nws muaj ib lub ntim dej zaj ib lub tais txhuv qe xwb, ho yog tias koj tsa kiag lub thaj loj loj lawm mas nws muaj ob lub tais ntim dej zaj muaj ob lub tais ntim txhuv qe. Tab sis ib yam koj tsa lub thaj loj loj ces kuv tseem ua lub thaj me me xwb ces nws muaj ib lub xwb os. Tej zaum koj yuav tau tso ob lub ntim dej zaj na, ces ob lub, tej zaum ob lub tawb mus los na, ces koj yuav tau tas ib lub mas koj hlawv rau koj cov qhua neeb qhua yaig xwb, ho ib lub mas thaum koj yuav ua neeb koj yuav saib lwm tus no mas koj mam hlawv xyab rau lub ntawd no na, es nyias muaj nyias na. Ces ib lub ntim dej zaj mas koj rau dej txias xwb, ho ib lub mas koj yuav tau rhaub dej kom kub kub los tso rau no na. Mas koj cov qhua neeb thiaj muaj zog, yog koj tso dej txias xwb no ces koj cov qhua neeb lawv tsis muaj zog lawv tsis muaj hwj huaj. Es kuv muab tham qhia li no rau koj thiab tham rau nej tsoom niam neeb txiv cawm seej tag nrho huv tib si nej hnov kom nej kawm li no. Ces koj hloov tag nrho tej ntaub pua tej ntawd pua ntawd hloov tag nrho koj cov ntim dej zaj tag no ces koj mam li nruab cov tshiab tshiab rau, ces koj mam hu koj cov me nyuam neeb rov qab los txum thaj txum ntxhee rau kom lawv txhob ceeb txhob ntshai kom lawv cuab dag raug zog no ces koj cov me nyuam neeb zoo siab tau pam vov chaw pua tshiab. Ces lawv zoo siab no ces tom ntej no, no ces koj kom lwm tus txhob txum loos tau koj ces neeb ces yaig no ces cov neeg tuaj thov koj tus txiv los sis thov koj no ces lawv nqa xyab nqa ntawv tuaj kom lawv muab tso nraum zoov na, txhob nqa los rau hauv tsev os, txhob coj los tshuam rau pem neb lub thaj na, vim rau qhov hais tias cov ntaub ntawv cov xyab ntawv ntawd tej zaum nws tsis yog ib co xyab ntawv dawb huv na, ces nws coj tuaj tshuam rau pem neb lub thaj ces phib neb cov qhua neeb na, vim rau qhov hais tias tej tug neeg siab phem lawv tuaj ces lawv twb muab nqa xyab nqa ntawv tuaj thov koj tiag, ces lawv tuaj txog nram kev lawv twb muab tso yis ywg pom lawv muab lwm hauv ob ceg tag lawv mam nqa tuaj ces koj tsis paub ne. Ces koj cov me nyuam neeb tsis nyiam ces koj hlawv rau ces thiaj phib ces thiaj ua rau neb muaj mob muaj nkeeg. Tej zaum tej tug ces kuj mob qhov muag tsis pom kev, tej tug ces mob tes mob taw